Enn vwazinn leker dezire, zot anvi partaze tou santiman ki pi ere. Komie kontan zot ti kontan, me se lavi ki deside. Non, li napa fasil kan de dimoun amoure. Gete zot pou trouve ki kantite nou ena pou partaze. Nou pe koz nou lamour koumadir zame li finn existe. Komie kontan nou ti kontan, ki kantite nou ti ere. Mwa mo ti krwar ki mo pa ti ase bon pou twa. Pourtan avek twa mo ti serye. Mo ti pe per ki sa fini par briz to leker. Se akoz sa mo finn ale. Kan nou asize nou mazinn lamour, nou mazine nou toulede. Sa fer nou tris kan nou panse. Se sa listwar kan ou amoure. Lamour se enn santiman ine. Lamour se tou pou viv anpe. Kan nou asize nou mazinn lavi vwazin vwazinn, nou pe trouve dan lepase kouma zot ti ete. Lamour fer ou viv an lagete, parfwa li tir dilo dan lizie. Se sa listwar limanite. Ou enn rekalsitran mem ou la. Mwa, mo pe fer mo travay. Le Premier ministre a décidé de m'expulser. Selman mo pe interese ek disparision enn sertin Jonathan Dumas. Lapolis Lafrik di Sid pe fer tou. Jacques Lambert repose bel et bien en paix dans son cercueil. Au moins, tu pourras rentrer à Paris le cœur en paix avec toute cette histoire. Tout ça pour rien ? Nou swet twa bonn sans, papa. Bon anniversaire. Ah, je le sais bien que je ne suis pas ta maman. Tout le monde sait que maman est morte. Comment tu peux croire que je réalise pas tout ce que tu fais depuis que maman nous a quittés ? Moi aussi, j'ai besoin d'affection. Je sais. Alor, Gassam, to pa rekonet mwa? To ti pe pas to letan get mwa. E mwa osi, mo ti pe get twa. To kone, nou'nn gagn enn relasion sa swar la. Ayo, mo pe ale mwa. Zis mo garson sa. Nou bizin koze zis nou de tousel. Mo'nn vinn mari kirye aster. Mwa vini enn lot fwa. Pa! Pa! Wi! Mo la! Pas par devan! Kot to ete? Mo la! Kevin, ki pe arive? To paret inn trouv diab? Be sa bolom, sa dan kaso la, lapolis inn trap mwa. Ki to trafike koumsa? Samem to apel pran to destin dan to lame? Pa kas to latet twa, zafer la pa altinn sa, enn ti zafer. Mo pou explik twa pli tar. Pa akoz sa mo vinn get twa la. Ki'nn arive? Be sa bolom. Ou pa kone kouma mo rakont twa sa. Ena kikenn ar twa la? Non, personn. Personn? To pe kasiet mwa kiksoz, bolom. To ser Marie pa par la? Marie? Non. Mwa pe zwenn li. Mwa pe zwenn personn. To kone, mo'nn separe ek to mama. E mo'nn vinn la pou reflesi tousel lor mo lavenir. Lor mo lavenir ek to mama. Mo lavenir dan lavi. Kan mo ti pli zenn, mo ti touzour anvi fer metie peser. Aster depi gramatin mo lor lamer. Mo lib. Pena personn pou met lord ar mwa. Mo konpran twa. Me sa pa explike kifer to pe bwar toule de ver. Twa ki to pe trafike, bolom? Mo ena enn nouvel sok. Me mo bizin koz ar twa tousel. Me mo tousel, mo dir twa. E ki sok to pe amene? dois t'avouer que cela ne m'enchante pas du tout de revoir Geneviève. Après tout ce qui s'est passé. Est-ce que tu sais pourquoi elle a demandé cette réunion extraordinaire ? Non, maman. Cela ne m'enchante pas non plus, tu sais. Mais je n'ai pas pu refuser quand elle m'a dit que ça concernait l'entreprise. Il s'agit tout de même de la femme de Chris Junot, un des fondateurs de cette compagnie avec papa. Bien sûr, comment l'oublier ? Notre grande Geneviève Junot. Ce n'est pas elle qui m'inquiète, c'est plutôt Pretty. Qu'est-ce qu'elle vient faire ici ? Mais c'est évident. Et pour utiliser tes propres mots, il s'agit tout de même de la femme de ton associé. Oh, celle-là, je ne peux pas la sentir, elle m'a giflée. Écoute-moi bien, Christelle. Tu t'es mal comportée. Tu m'as fait honte. Je compte sur toi pour ne pas faire d'histoires, tu m'entends ? Maman, je suis une adulte et une directrice d'entreprise. Et toi, tu me traites comme une enfant. Mais c'est peut-être parce que... Bonjour. Bonjour. Je peux vous offrir quelque chose à boire ? Non, merci. Le temps presse. Cela fait un moment déjà que je voulais avoir cette réunion, mais vous étiez vous-même dans la tourmente. Mais il paraît que les choses se sont bien terminées. Oui, je dois vous avouer que nous sommes bien soulagés de savoir que Jacques repose en paix. Ce Karim avait fini par semer le doute dans ma tête. Ah, dans la mienne aussi. Cette obsession maladive à vouloir fouiller dans la mort de nos maris. Et de celui de son père, Jean Dupont. Heureusement que c'est du passé tout ça, maintenant qu'il est expulsé. Je l'espère bien. Nous avons assez de soucis comme ça pour ne pas vouloir réveiller les morts. Mais que se passe-t-il, Geneviève ? Pourquoi cette réunion ? Écoutez, ma famille traverse une épreuve très difficile. Je suis encore sous le choc. Nous avons besoin de votre solidarité. Mais bien sûr, Geneviève, mais vous ne pourriez pas être plus claire ? C'est que... Laissez belle-maman. Voilà. Il s'agit de Jonathan. Il est en danger. Et nous avons besoin de votre aide pour le sortir de là. Mais que veux-tu dire, Pretty ? Quel danger ? Mon fils a été enlevé. Oh, mon Dieu. Une femme a téléphoné pour demander une rançon de 50 millions de roupies. 50 millions, vous comprenez ? Je n'ai pas cette somme. Attendez, attendez, vous allez trop vite là. Qui est cette femme ? Qu'a-t-elle dit exactement ? Et puis pourquoi vous la croyez ? Écoutez, le temps presse. Ce serait trop long pour vous expliquer. Mais croyez-moi, faites-moi confiance, elle avait l'air on ne peut plus sérieuse. Elle a encore ajouté qu'il ne fallait pas alerter la police et qu'elle allait retéléphoner pour nous dire comment faire l'échange. Ça alors, c'est une histoire incroyable, ça. Et vous avez décidé de payer comme ça, sans aucune preuve. Maman, il s'agit tout de même de Jonathan. Mais oui, Pascal, comment pouvez-vous être aussi sans cœur ? Pourquoi avez-vous des doutes ? Il s'agit de mon fils chéri. Et mon mari. Nous ne pouvons pas prendre de risques. Mais je vous comprends. Mais est-ce qu'il ne faudrait pas mettre la police dans le coup, malgré tout ? Cet inspecteur qui a repris l'affaire, il m'a l'air d'être un type très bien. Il fait preuve de beaucoup de discrétion et je... Gatiss ? Moi, il ne me dit rien de bien. Je préférais nettement Paul. Maman, serais-tu vraiment sans cœur ? Cela m'étonne de toi. Et je ne suis pas sans cœur. Je comprends très bien votre état d'esprit. J'essaie juste de mettre mes deux pieds sur terre. Mais de toute manière, comment faire ? Vous disiez que vous n'avez pas cette somme. Malheureusement, nous non plus. Mais c'est bien ce que je me suis dit. C'est pour cela qu'il faut mettre l'entreprise Lambert Giounat dans le coup. D'où cette réunion. C'est-à-dire ? Mais oui, il n'y a rien de plus normal que ce soit l'entreprise qui paye la rançon d'un de ses directeurs. C'est vrai, normal en effet. Et en tant que l'autre directrice, je peux vous assurer qu'elle en a les moyens. Il y a juste quelques petits problèmes pratiques. Quelques petits problèmes pratiques, Christelle ? Mais tu es complètement tombée sur la tête, ma fille. Le seul moyen pour réunir une telle somme, ce serait de puiser dans les réserves de capitaux. Et ça, nous avions convenu de ne jamais y toucher. C'est bien ça, Geneviève ? Oui, mais à circonstances exceptionnelles, action exceptionnelle. Imaginez une seule seconde que ce soit Christelle à la place de Jonathan. Moi, je n'aurais pas hésité une seconde. Soit. Mais faute d'alerter la police, il faudrait au moins demander des preuves à cette femme. Mais quelles preuves ? Des preuves qu'elle détient bien Jonathan. Des preuves, excusez-moi, des preuves que Jonathan est bien vivant. Écoutez, on ne donne pas 50 millions comme ça. Il n'y a pas de prix à la vie, maman. Mais oui, Pascal, il me semble que... Attendez, Geneviève. Pascal a peut-être raison. Vous devriez demander des preuves à cette femme quand elle appellera. Mais en attendant, nous devons quand même réunir cette somme pour parer à toute éventualité. Voilà qui me paraît raisonnable. Reste le problème des signatures. Depuis ses pères fondateurs, l'entreprise a toujours fonctionné avec deux signatures. Aujourd'hui, il s'agit de la mienne et de celle de Jonathan. J'ai donc pensé qu'en l'absence de Jonathan, c'est à vous que revient cette fonction, Geneviève. Non seulement vous pourriez signer avec moi les papiers nécessaires pour débloquer la rançon, mais en plus, vous pourriez diriger provisoirement les affaires courantes de la compagnie en attendant que votre fils retourne. Qu'en dites-vous ? J'ai bien peur de te décevoir, Christelle, car j'ai pris une toute autre décision. To konpran pa? Kan mo ti dan kaso, mo'nn telefonn mama pou li rod enn avoka pou mwa. Me zame li finn reponn. Twa, to'nn swazir pou izol twa san mem donn mwa nimero telefonn. Erezman, Philippe, so avoka, inn debout pou mwa. To kapav dir mwa, kouma to'nn rant dan enn kalis kase koumsa? Kouma to kapav vinn les Philippe antrenn twa dan sa bann zistwar lous la? Ayo pa. Bann gran garson. Mo pa les mwa antrene nanye mwa. Me problem la, li pa la. Les mo koze. Mo pe dir twa, bolfam pa'nn reponn mwa. Mo'nn tann twa. Kitfwa, li ti okipe sa moman la. To pa pou sanze mem, se matin, hein? Mo pe dir twa les mo koze. To kontigne mem? Bon, bon. Mo pou res trankil. Koze. Kan lapolis inn larg mwa, mo'nn al direk lantrepriz pou al chek mama enn kout. E kan mo'nn arive, partou ferme. Shutters bese, kadna partou. Pourtan ti enn ler kot partou ouver, mo'nn mari trakase, mo dir twa. Ki to pe rod dir? Lantrepriz inn ferme? Pa posib. Lerla, to pe fer mwa isi trakase la. Kalme twa, pa. Pa ti a bon to pran enn ti konprime kardiak, koumsa enn prekosion? Mo ena enn zafer mari inportan pou dir twa. Mwa mem mo pa kone kouma pou dir twa sa. Rakonte. Mo santi enn gro deboulman pe vini la. Me mo leker li stab li. To sir pa? Rakonte. Lerla. Lerla mo'nn fons direk lakaz. Me mo mem pa'nn fouti rant dan lakour. Enn gro kadna lor laport lantouraz avek enn pano a vann. Mo tom sek, mo dir twa, pa kone ki pou fer. Ayo, Kevin. Kouma to le mo res trankil? To pe anons mwa lafin dimond e to le mo res trankil? Ki'nn arive koumsa? Kan dernie fwa to ti zwenn to mama, li pa'nn les twa tann nanye? Non pa. To kone, depi mo'nn kit lakaz, mwa osi mo'nn bien okipe. Me mo pankor fini. Ler mo ti devan laport, mo mazinn Jacqueline. To kone, li pa res tro lwin li. Mo'nn al chek li enn kout. Wi, to'nn bien fer. Li konn kiksoz? Li'nn dir mwa ki li ti pe atann mwa. Li'nn dir mwa ki mama inn ale. Li'nn kit enn parsel pou nou. E ki mo bizin donn twa sa. Li dir twa ki to mama inn ale? Me to pa'nn dir li kot sa, kifer? Ki li kone ankor? Li'nn dir mwa tou repons dan parsel la. Ki li enn sinp kesier li. Li pa konn nanye. Me kote li sa parsel la? Vois-tu, je n'ai jamais travaillé, je ne comprends rien aux affaires. Et comme les statuts de la société prévoient que je puisse nommer un autre signataire pour représenter la famille Junat, j'ai donc décidé de nommer une personne qui a toute ma confiance, qui a déjà travaillé et qui m'apparaît être la personne la plus légitime pour remplir de telles fonctions. Il s'agit de l'épouse de Jonathan, Pretty Junat, ici présente. Quoi ? Pretty ? Ça jamais ! C'est quoi ces manigances de dernière minute ? Fais gaffe à tes paroles, toi, hein ? Ça alors ? C'est intolérable ! Pretty ? Vous y allez un peu fort, Geneviève. Il faut comprendre ma fille. Ce n'est pas très malin de mettre ces deux-là à la tête de l'entreprise, ça ne marchera jamais. Moi, je suis prête à faire un effort pour mettre de côté nos différends. Si Christelle fait de même. C'est tout à ton honneur. Mais n'y a-t-il pas une autre solution ? Je pensais à Gaëlle, qui a déjà 18 ans. Gaëlle, mais vous n'y pensez pas, elle est en plein examen. Et après, elle devrait aller à Paris pour préparer son entrée universitaire. Il se pourrait même que je l'y accompagne pour l'aider à s'installer. Mais pas avant le retour de Jonathan, tout de même. Oh, je ne sais pas, tout va dépendre. Vous savez, c'est très compliqué de partager son amour quand on a deux enfants et une belle-fille. Mais croyez-moi, Pretty sera à la hauteur. C'est la seule solution. Excusez-moi, il a fallu que je digère le choc. Je ne m'attendais pas du tout à cette proposition. Mais j'ai bien réfléchi et je suis prête à faire un effort. À la bonne heure. Bravo, ma fille. Pretty a aussi dit la même chose. Mais je veux que les choses soient bien claires. Il s'agira là d'une situation temporaire. Mais c'est évident, Christelle. Jonathan reprendra sa place dès son retour. Et tu vas signer avec moi les papiers pour débloquer la rançon ? Ouais, à condition que cette femme mystérieuse fournisse les preuves de ce qu'elle avance. Mais bien sûr. Et tu me laisseras diriger les affaires courantes avec toute mon expérience en te contentant de cosigner les chèques sans te... Excusez-moi. Oui, j'écoute. Qui ? L'inspecteur Curtis ? Comment ça, vous lui avez dit ? Bon, faites-le patienter. Vous avez dû comprendre, il est venu pour me voir et on lui a dit que j'étais avec vous. Donc il veut tous nous voir. Oh là là. Mais tu devrais entraîner ta secrétaire à ne pas révéler les noms des personnes en réunion avec la patronne. C'est la police, Geneviève. Mais justement. Je vais le chercher. Ki ete sa? Sa, enn bann kamera ki ti pe servi pou sirveyans magazin. Ena enn kaset ladan. Kote to ete, Jean? Lao. Bon, kouma zot trouve, mo pa'nn gagn kouraz pou mo afront zot, ni enn ni lot. Sirman mo pa bien fier seki mo pe fer. Me mo bizin fer li. Mo ti anvi to osi to get sa, Kevin, parski to enn gran aster, kikfwa to kapav konpran. Depi ki zot inn kit lakaz to papa ek twa, mo'nn retrouv mwa tousel pou fer tou zafer. Mo ti pe trouv zekler. Mo ti tousel pou okip lantrepriz. Ba, samem to ti pe rode. Mo kapav trouv twa pe dir ki se samem ki mo ti pe rode. Me to pe fer lerer. Se pa sa ki mo ti pe rode. Seki mo ti pe rode, se ki to interes twa plis ar lantrepriz la, parey kouma mwa. Me sa, zame to'nn kapav fer li. Mo osi mo'nn gagn lokazion reflesi. Ek mo'nn ariv konklizion ki seki pe blok mo lavi, se twa. Hein? Pa etone, Gasen. To blok mo lavi parski to fer mwa gagn per. Mo'nn pas mo lavi per twa. Dayer, se pou sa ki mo pa kapav afront twa direk direk zordi. Kan mo reflesi lor mo lavi avek twa, mo trouv boukou lager, boukou maltrete, boukou bate. To pa kapav dir ki manti sa. Kevin inn temwin tousala. Me se lepase. Mo'nn sanze. Apre to'nn sanze, il est vrai. Sipoze an mie. Me dan lantrepriz, to pa'nn aret minn mo lavi avek tou to bann mefians. Tou seki mo fer, mo touzour per. Ki to pou panse, kouma to pou reazir? To teroriz mwa, Gasen. To anpes mwa avanse. Ah bon? To kone ki to problem, Gasen? To problem, se ki to enn ti dimoun. To pans tipti, to trouv tipti. To anvi ki tou dimoun vinn tipti kouma twa. To pou kapav reflesi otan ki to le dan to kanpman. To pou touzour trouv tipti. Mwa, mo trouv gran. John osi parey. Ah, nous y voilà. John inn resi konvink mwa swiv li ziska Lond pou nou amenn enn gran lavi laba. Alor, mo pe vann tou pou mo investi dan so biznes. Ah non, sa to pa gagn drwa sa. Kalme twa, pa. Mo sir to pou anraze. Enn fim sa, li pa kav tann twa la. Me mo espere to pa'nn bliye ki tou lor mo nom. Mo kas sa. Mo'nn ase trime pou ramas li sa lamone la. Kanta twa, mo garson, mo pa bien fier ki mo pa'nn kapav koz ar twa anfas. To kone, mo pa'nn anvi ki personn sey inflians mwa. Kan enn dimoun pran sa kalite desizion la, li bizin al enn sel ale, sinon li pa al ditou. Me to kone ki kantite mo kontan twa. Mo pou touzour kontan twa. Mo pou touzour to mama. Sa zame pa bliye sa. To'nn dir mwa to pe pran to destin dan to lame. Mo pou kontigne siport twa, parey kouma to ser. Fer mwa kone si to bizin kas ou ninport kwa. Kouma mo fini instale, mo pou avoy twa mo nimero telefonn ek mo ladres. Bon, mo pe pran avion tanto. Pli tar, mo va servi twa bann papie divors, Gasenn. Ki mo pou dir twa ankor? To pa kone ki kantite mo soulaze, ki anfin mo pe resi viv lwin ek twa, ek to ti lavi la. To pa trouve kouma sa Angle la inn kouyonn li pou begn so kas? Mo trouv mama mari dir, twa. Tro dir. Mo pa dakor ditou ar sa zafer kas la. Li pa gagn drwa azir koumsa. Normal li pa gagn drwa. Omwin ti bizin rann mwa lamone vie laboutik mo papa. Mo'nn fer betiz les li met tou lor so nom. Get sa pa. Mo ena inpe kas lor mo kont. Les mo partaz sa ar twa. Mersi, mo garson. Me tomem to pa pe travay. Pa kas latet. Mo'nn fini pey isi ziska lafin di mwa. Apre va gete. Ki pou gete? To pena nanye. To pena lakaz, to pena travay, to pena kas. To lor lapay. Mo pa konpran. To bizin fer mama mari dimal pou li les twa koumsa. Kouma to kapav dir sa? To bien kone ki to mama pa'nn aret kouyonn mwa. Dabor misie Alain, aster la misie John, zis mo tousel ki pa ase misie pou li. To pa'nn trouve? Kalme twa, pa. Rann mwa enn servis, pa met mwa dan zot zistwar. Mo'nn deza dir zot sa. Akoz samem mo'nn kit lakaz. Mo pa pe met twa dan sa zistwar la. To deza ladan. Parski to enn rezilta sa zistwar la. To nou zanfan. Mo pe zis pran twa kom temwin. Non, pa. Pa fer sa. Mama osi inn pran mwa kom temwin. Mo pa temwin personn, mwa. Mo'nn temwin tro boukou kouyonad dan lakaz la, mo'nn plin ar sa. Ki sa ve dir sa? Pa tir to koler lor mwa, ki to gagne? Vremem zot ti pe lager toultan. Mama pena rezon, li pena tor nonpli. Momem mo ti pe per twa. To kapav imazine ki mama ti pe per twa 10 fwa plis ankor. Alor. Pa sa ki pe dimann twa, piti! Larg mwa! To trouve koumsa to fer dimoun gagn per? Ah, to pou touzour defann to mama mem twa. To gagn per, mo fer twa per. Wi, to fer per! Me pou lekel alor? Kalme twa, pa. Mo pas get twa avan lafin lasemenn. Fou lekan! Non, li napa fasil kan de dimoun amoure. Gete zot pou trouve ki vwazin, vwazinn, leker dezire. Zot anvi partaze tou santiman ki pi ere. Komie kontan zot ti kontan, me se lavi ki deside. Non, li napa fasil kan de dimoun amoure. Gete zot pou trouve ki kantite nou ena pou partaze. Nou pe koz nou lamour koumadir zame li finn existe. Komie kontan nou ti kontan, ki kantite nou ti ere. Mwa mo ti krwar ki mo pa ti ase bon pou twa. Pourtan twa mo ti serye. Mo ti pe per ki sa fini par briz to leker.